En l'an 1573, sur une plage du royaume de France, les navires partent vers des horizons lointains, porteurs de promesses et de gloire. Ici, chaque vague semble raconter une histoire, chaque brise porte un souvenir. C'est à cet endroit, à l'heure où le jour s'efface, qu'Élisabeth revient chaque soir. Son regard se perd vers la mer, à la recherche d'une chose oubliée. Ce soir-là, pourtant, un autre regard veille sur les flots, celui d'Albert, un vieux marin usé par les tempêtes. Leurs voix vont se croiser, portées par le même silence. La mer, elle respire. Elle s'étend devant moi comme un immense secret. J'ai toujours pensé qu'elle me parlait. Dans ces vagues, il y a des mots. Parfois des promesses, parfois des menaces. Aujourd'hui, j'aimerais pouvoir récupérer ce qu'elle m'a pris. On dirait que tu l'écoutes, toi aussi. Pardon ? La mer, elle ne parle pas à tout le monde. Mais toi, tu l'entends, pas vrai ? Oui, je crois. Elle m'appelle. Mais je ne comprends pas ce qu'elle veut. Elle ne veut rien. Elle donne, elle reprend. Elle engloutit les histoires et les recrache quand ça lui chante. Vous parlez comme si vous la connaissiez par cœur. Je l'ai affrontée toute ma vie. Marin perdu, nuit sans lune, tempête. Elle m'a volé des frères d'armes, des visages qui ne reviendront jamais. Chacun son poste. Affalez les voiles, tenez la barre et gardez le cap. Capitaine, on est touché. Chaque périple avait son lot de malheur. Nous n'en tirions même pas le moindre sou. L'amour que je lui portais n'était hélas pas réciproque. Mais même après cela, à chaque retour, je me sentais obligé de revenir vers elle, comme vers une amante. Mais pourquoi toujours revenir près d'elle ? Après tout ce qu'elle vous a pris ? Pourquoi ne pas lui tourner le dos ? Parce que sans elle, je ne suis plus moi. J'ai passé ma vie à naviguer. Et quand on a connu l'horizon, on ne peut plus vivre enfermé entre quatre murs. Moi, j'attends. Peut-être un signe. C'est mon frère de sang qu'elle m'a arraché. Il a disparu, là-bas l'an dernier. On ne l'a jamais retrouvé. Alors je viens ici, comme si rester face à elle allait me rapprocher de lui. Et je me demande si la mer me transmettra de l'espoir ou si elle me plongera dans la désillusion. La mer ne révèle jamais tout. Elle garde ses secrets. Mais parfois, dans son grondement, on trouve une forme de réconfort. Tu crois qu'elle te donnera un signe. Moi aussi, je l'ai cru. Mais la mer ne répond jamais. Elle veille silencieuse et nous façonne à sa manière. J'y ai laissé mes compagnons, mes souvenirs, mes espoirs. Et pourtant, quand je la regarde, je vois moins ses secrets que les miens. Dans son tumulte, ce n'est pas elle que j'entends, mais l'écho de ma propre vie. Au bord du monde, la mer garde les voix de ceux qu'elle a pris. Élisabeth continue d'y chercher son frère. Albert, lui, y entend toujours ses fantômes. Mais parfois, dans le murmure des vagues, naît quelque chose de plus fort que le chagrin. Car même si la mer garde ses secrets, elle laisse à ceux qui l'écoutent un peu d'espoir. L'espoir qu'un jour, la paix leur revienne.